Allora, vieni con te che ci... Foto! Metti... Ok, grazie! Allora... Allora, vieni con te che... Allora, vieni con te! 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 Allora... Allora, vieni con te! Allora, vieni con te! Allora, vieni con te! Vieni con te! Allora, vieni con te! Allora, vieni con te! Allora, vieni con te! Allora... Allora, vieni con te! Allora, vieni con te!